Chunastá sé gagainn ar YouTube agus is stocha go bhairs ag smaoinemh. Cá bhfuil má fís Gaeilge cluichí riomhaireachta an seaachtainsa. Well, má bhairs smaoinemh é sin I bhíoh na seachtaine an sásta le bhá há de fís sa. Agus má haíonn Spelunky leat. Well, be tú anna hásta, mar há mé imirt Spelunky agus mar a dúirt seachtain ó hin. Achtránlí is se Spelunky. Agus tháinig ar achtra anna bhuair ar fad. Agus sí an-ain atá againn. Ná an cluichí a bhuachtant. Chun sa dhéanamid é sin? Well, caithmid deire gach de bhéal ar frise. Agus má ar riomid linn é sin a dhéanamh. Giomid an-chuid óir agus, well, méid áthas orm. Agus má há áthas ormsa, cheart go meach áthas ort sa Chomh. Okay, nis há an-chuid stílanna difriúla Spelunky ann. An-chuid slite difriúla chun an cluichí a imirt mar hampla, seo siopa. Is orintha, Oscailt nuair hen tú stacha dí siopa agus cíann tú an-chuid rud í atá uait ach níl an targad agat chun iad a chinach. Well, seo nod beag díobh. Beag suas rud éigint le foiir agus tar suas go dtín siopadóir ar nó sa seo agus uala cúpla uair agus nis há seans ann go méidir go gcuirg don éigen chléachar na Gordontaí ach má tharlaíonn se tóg go bog é a sé ceart go leor mar beidh pe táirge a bhí uait a got agus beidh de héal a bhad níos fearr gan dat. A bhfuil am maga beidir beidir bhfuil an dáíire mar sin bí cuamach má som más siopadóirú agus má chin tú mise. Ach bhíoh sin é tharlaíonn nuair sin éon bhd a dhéanann na cluichí riomhaireachta le daoine óg a chuireann siad iad ag marú nach Aondaine. Se ceartún an mláán a chuir ar cluichí riomhaireachta a gcónaí a ggur gachrúd a há mícheart leis an sochaí. Ok, sin éon madra tuair sé sin saoil leis siadm. Plug me suas me scían a bhís na seo buscad beag is stigas sa diaach éonú a bheith stigán a chum se chun creatlach. Cac creatlach. Ham se chun buama úsáid héit a síos. Ok, úsáid is buama agus rópa a bhain agus fóras trí buama dúán ala siad an searach. Ok, sin é deire level hen a dó raig linn go dtí hen a trí nis bhíoch cíntu sa caithú bheith anna chuamach is Spelunky diaach éon rud tú a chuir tú ó éon áit ag éon am. Nis sin dúán ala mór grí sin é a chléin ar sin. Ok, am chun buama beaga chahabh síos agus boom anchad airgid domsa dúán ala no! Fin darúd a mór grí. Wow. Cábhfuil mo scían. Busca eile sam rábhusca. Fanasam anna bha. Am scían sam. Cangailte. Sa se go mar bhís. Níl chun bacinn lena dúáin ala eile haáin cín marmh nadidir amach go maith dul síos sam am chun dul timpeall. Iad éon dabharm? Well, há 6 dabharm mar mana fócé a fearg ar an siopadóir há sé thnáis. Hána sé thnáis sé seán bhfuil tharlaíonn nó héanta go dtí siopí agus nuair chuidann tú bhdí agus nuair bharíonn tú dí na tagann siad thnáis chun an bhd cíanna dhéana leatsa. Si just chun, no, bin dromh am.
Oh no, drobh am eile. Hey, sé ceangalte. Haha! Sé bronta na stid. Agus sé marv. Tá gun a groin fáige nó shotgun. Feidir. Mach a hennig got an term some níos fáiste. Still go bé gun a groin an ghailin shotgun. Is still go dtíochas is seo suas hana hain foghil.ie. See of ma ha fotheidil ghailin tastá do it. Okay. Get them an gun a groin a hogant nó skian. Okay, so for sglech telephone som agus chuir stack ma hafid agus varig an puka na. Mar sin happen tos nu reached. Ní few stop. So hena reached. Ski hon lahar, gearig ma barú. So yeah, vi gonna grind gum has to gum and rara yen of chuka vi and gonna grind nu an skian agus honig an puka agus yen shin mag na suas dom nor barrig shama and a hocht driachta. Yeah. Tarlín se seo Spelunky. Tagan tú agus imín tú. Cailtar tú. Tagan tú ar an asher an sail an tú sais ar nos íasa. Mar sin bíoch misnach a gut. Casa misnach a bhar gum. Go bhfuil an blochtant ar an cléas a lá aigen. Mar man a bhfuil. Man a bhí an misnach a gum. Ní bheith dóchas a gum, agus gan dóchas. Ní bheith Obama a gum. Okay, is an a mitini drap a dorch the gum. Mar sin, cilíte sin go bhéidirlum sa is léim a suas ar péimh a smelum. An chun an cratlach sa úsáid chun an trap. Okay, okay, an trap. Squealte. Agus, okay, siubador, calichearta mi an of ha compass aige. Ha búirta sí spíochaí nó spíocha. Ige teleporter. Yeah, han chun an teleporter sciobba. Beg beganin clachta gwein. Okay, nish, ma bhíonn tú bhí a siúpa agus ma ha siúpador ann. Agus, ní réon scian sa siúpa, ní réon gunna sa siúpa, mar sin agus gnád. Ní réon airgad agat. Calichearta dhéanamh. Well, cheartid rópa chuir lasmod an siúpa ar nó sa seo. Agus, ma ha bua mí agat. Cheartid iad a scuile ar nó sa sin. Agus som pliascaigh an siúpa suas agus beag péimh atá uait agat ar nó sa sin. Nis an teleporter tógan tónte seo sais class nó skill chun úsáid I gart ach ná bhí buarthas mis a CODasGAEILGE an dat off. Bhís chun bhág an dat an skill a gum agus som bhuail an busca som sa cheann ach nis ní féile an madra chuirt linn go fóil camid slán bháin le siúd an chun é seo dhéanamh chó topic agus go féile agus an tíis ilú amach an doras sin level le hena dó cíochnathe. Okay, bhí chun léime síos sa an bhí chun léime síos ó hapig sin ochar yeah, an chun é seo úsáid. An ochar sa a tastáid uait má hastín uait. Cahar an óir a aimsú sa chluiche sa man a bhfuil clú agad cad a caint mearl as well as sin cearcolóir cilíonn nach nimríonn tú mar an Spelunky. Ach má leaníonn tú airt féachaint ar mar físna béad go gcíad tú cahar an óir láigint. Ach tá sé díreach chó dríochta agus a fuaimníonn se cahar an óir. Cad a diaach a bheith ag cahar an óir. Okay, tastíanm íolú
an bhar sa a cha aglarum Gmaró sema agus bharig. Bás toban eile is Spelunky. Well, tas no mi reached. So it's Groundhog Day. Ma bheicis in Cuirimach agat ar an scanán Groundhog Day. Well, nuair éachtain tú ormsa ag imirt Spelunky. Rud cíanna, tamar fad. Fine boss, tag mar nasher an sail. Fine boss, tag mar nasher an sail. Okay, siop a bua mi. Beidir go gertum, just airgad a hafád suas agus bua mi a chnach I gert na. Nah. Sin is fuss of a deal lead. Sin ein ceachtá fáil me gobsa an bhí seo. Díot an landáil ar a cheann stócha. Náidir ní éanúd? Ok. Caithfidh misneach a bheith agam. Misneach an am hain. Come on. Fan. Anna ar. Anna ar fad. Agus gunna gláin agam. Mana bhfuil tú rois ar áta go bheith. An é an Gaeilge ar a shotgun agus go bhfuil an díanamh í suas fíoch suasa. Stochel go bhfuil sé ar ólas go maith gan chu dtíine pesca gunna gláin. An gunna gláin I gum. Or níl an tóir uam a heile mar níl am an úsáid. Madra busca díoch sé seo bheith úsáide, yeah. Bua mi úsáideach a gcónaí is Spelunky. As ma chi le bhordal. Scíán lethir dúán alla nethir nibhe. Sinné na hanmnacha ar na characterí. Agus bharig an siopadór maris. Ok, ham chun just iircht dhéanamh imirt anna hapig. Amid chun na chéanrad a dhéanamh níos tapúla. Brustiger. An tú díanach. Brustiger, Spelunky. Yeah, slán. Scummel am foots, vadra. Maar dúirt angad lite difúla chun is seo imirt maith stíanút. Féachaint rom. Ik imirt an cléir gáí níos muile. Agus tas go tain imirt níos cuairmí. Díana mé sin. Agus díana man ballóman tóir ar fad. Ok, seo úsáideach. Skille hór is seama de réir an siúpadóir. So, amid chun é siúd a féachaint. Agus tascom go nuair sgras chun dul chó tapig is go bíotain a chun level so is ní sé leice amach róhhadam chun dul tapig ach dhéana an tíochttas fór go bíotain a dhéanamh. Héana dul, díanta. Héana trí ar raiglinn. Yeah, rihisteach an nachud. Ok, bhíoch mar der siad. Níach bharan tú uair bhain, YOLO, mar sin an chun an statue sa fiocas suas, agus an chun an Miley Cyrus Wrecking Ball son, a scuile. Nis, tóg mé seo ach cábhfuil an ochar. An gíonn tú ochar é áit. Cratloch, á sé beo, go nout. Ochar. Lads. Níl an ró hostal leis an gameplay sa. Tá sílim nach aonú de scrisa agus dul ar náise. An tris tafilí an a bhar inis mar sin. Yeah. Ok, sail a bhain eile, Spelunky. Yeah.
Dúan ála. Agus ní féile an rópa san aimimsú beidir go bhéadam. Ban second, yeah, sure dum. Buamí or agus yeah, níon chun back in the sin. Tuair míad an madra lin a gur an saoil leis sé. Draw gameplay, Bronerum. Ní dún go garíonse. Gofuil me ggóil glynne fianna. Ná bí bor ham díam tafridir sa trónóna. Ok, ham gan é bharú mar ní bharann tú a chóir bharn lecha. Ok, slán. Yeah, feig boss. Ok, sé fós Beo. Is slán. Yeah, slán. Slán go fáil. Dúchtarcha. Tá bhíad mí sin forrís a bhainte amach ar a leat. Bhain 6 hásta ní bhain ró hásta. Má higann tú leat mé. Yep. Ní dún gomach pet a ró hásta leis an cluichí leis an méid báis dan bhí. Ok. Whoa, yeah, rúdas. Fós Beo. Oh, slán. Slán go fó lín, cíimata. Hiad Fáilte. Ok, a busca goin, a madra goin. Tóg míad an busca, beidir go le head a buamí an rópa, tóg me. Farragur mo rinne, a rís tá scíana agus a gunna gráin an, a gé. Cratlach, marv. Fág míad an madra bachta son, go fóil. Oh, Jesus. Oh, no. Agus tá sé mithe agus an gunna gráin an, domsa. Toch ik heb hem even bharú. Doen de húle. Man met leimhaireachta agus boom. Marv. Is kan me chuir an altóirsa. Chun sa bhíó me seo díobh. Well. Má há madra agat agus má hantu mór leis dún de húle inis, mar ní leis a seo go yes. Yeah. Well, you know sa gur isa, so siúpadóir eile bocht marv agam. Ach é. A sé go mag bhfuil sé marv agam, mar dús sé seo an bhéad dearnach a táimchan a dhéanamh sa fís sa, mar sin má aim sé boss, well sin é dear an fís, mar sin asúil gom go bhana mar an saoil. En het cahar críoch na he hamid sa forrís, ha gunna bhhain a gwein, nílach saoil a bhain a gwein. Mar sin caithmid a bheith annach chóirmach fad frog ráiste a sé féachaint arm ní meallam cumathir in éair. Leanóid a rin, caithmid na spíochaí som a theachint. Oh, gus farg an cratlach me. Well, Ula bhainile, come on. Ula bhainile, let más it a holly. Is níl ma maga imr... Chast up a sin. Ula bhainile. Níl ma maga imrím a bhad níos fáin a seo ná. Dinam? Nuair nach bhíon éid an a féachaint. Drostigart Spelunky. Tá dahairn go léir tóga sé ní ar fad chun an fís seo a renderáil mar sin nach is gomalam is fiúach an fís goil in it Spelunky.
Hit is an Spelunky. Go bain at it. Ormsa am chun maith a chuna. Something ligan díobh sé. Sí siar. Tóg go bog é. Agus buin tanmh as an fís. No. Trap. Madra. Ski an láthair. Galas a siúpa. Níl féachaint. Well, yeah, níl féachaint. Well, buamí. Féachaint ma cín, okay? Seo slí eile chun siúpa dúir tí an said. The airgad a chuir dúir. Trap. Trap squealed again, Madra. Margaret, Vadarine. Gaeilge. Gotí hen a chi. Béach mí nach mór sa frís. Dorcha. Oh yeah, sin bhfuil a bhain or bhí níos faoin gluichis sa. Spelunky. Noch éonúir imirt tú Spelunky, tugann? Ní féidir sa fiú Albert a chiachnú gan bhd éigent. Tacht agus gan dain séar éigent. Spelunky. Bhí an nach éonúir imirt tú a levéil de fluúil. Levéalacha. Nu levéil de friúla a bhí an ann. Sin é fá an méid san dainacht sa chluichis mar bíonn sé difriúil nach éonúir imirt tú a. So stoch bit sin tu faoin ára go hana hain ach an marv ríist. Nadidir beidir bhfuil tréachta nu éigent tríal mar ríist nuair ber ma níos frisáilte ach má hananta tréis féachaint ar an bhís sa go léir gur míle agat tascan go sé fada ach a sé das físeáin níos fud é dhéanamh ó am go ham agus níos tá an-chuid le féachaint agat ar I gcóir na seachtaine mar sin cíam a sibh sa chiad ís eile agus gur agat as bulasteach go dtí CODasGAEILGE slán go fóil.